Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bersyukur pada Allah Subhanahu taala kerana di petang-petangan ini kita sekali lagi belajar tentang ilmu herba. Maaf kerana semalam tak panjang kuliahnya, tapi terima kasih kerana lebih daripada 400 orang yang terus mengikuti bersama dengan kuliah Pak Haji. Alhamdulillah, yang penting ilmu walaupun sedikit tapi kita amal. Jangan belajar tak amal. Jadi kena buka klinik, buka tempat perawatan. Jadi guru yang kedua kita adalah pasien kita, pesakit kita yang datang, bagaimana kita merawat. Tetapi selalunya kalau buku-buku yang Pak Haji tulis bukan orang itu dirawat pada fiziknya saja, tapi kita rawat pada hatinya. Biar bila seseorang itu ketemu dengan kita, hatinya jadi berbunga. Berbunga artinya ada harapan. Ya, kita memberikan harapan kepada penyakitnya itu. Itulah dia ajaran daripada Islam. Likulli da'in dawa, itu adalah harapan. Setiap penyakit itu ada obat. La ba'sa, tak ada apa-apa. Sebab apa? Sebab kita meyakini bahawa setiap penyakit yang Allah turunkan kepada seseorang atau di atas muka bumi ini, maka sudah tentu ada penawarnya. Masya Allah, kita carilah penawarnya ada dalam herba. Herba kadang-kadang kita jumpa tu dah betul dah, tapi cara ambil pula tak betul. Jadi tak betul jugalah. Jadi tak memberi kesan. Dan ingat pesanan Pak Haji, orang tak boleh tunggu lama Misal orang stroke, kalau kita ambil masa sampai 6 bulan baru herba kita efektif, tak ada siapa tunggu kita. Kalaupun kita tengok orang yang ada masalah slip disc, tulang belakang, kita ambil masa sampai 6 bulan, tak ada siapa nak tunggu kita. Mereka nak tengoklah masa minggu yang pertama. Seminggu yang pertama itu jangan ada kesalahan. Jangan ada kesalahan, jangan sampai tidak berlaku perubahan. Ada tak? Pada pengalaman Pak Haji, minggu pertama kita rawat orang tak ada perubahan dan tidak menunjukkan seberang kesan. Ada. Tetapi sedikit sangat. Kalau daripada 100 kasus yang Pak Haji tangani, adalah 1-2 yang tak ada perubahan. Itu kita harus lihat apa sebabnya tak berlaku perubahan. Boleh jadi ada faktor-faktor tak cukup air, faktor-faktor tekanan, bebanan itu di otaknya makin besar. Dia pulang saja di tempat itu ada berita-berita yang kita tahu bahawa pengobatan itu mesti holistik, merangkul, mencakupi soal kerohanian kita, soal mental kita, soal emosi kita. Kalau kerohanian kita tak dijaga, dengan pendekatan mendekatkan diri kepada Allah, kita masih lagi gelisah dalam mencari titik di mana harus bermula. Bila kita lihat dunia ni gelap saja, kita nak bermula di mana? Baik, jangan tinggal Allah. Jangan lepaskan pegangan dengan Allah. La tahzan. Jangan kita bersedih hati. Fasbir sabran jamila. Sabarlah dengan sabar yang indah. Pasal apa? Pasal apa? Sebab Allah itu bersama dengan orang yang sabar. Allah itu dekat dengan orang yang sabar. Insya-Allah. Dan yang seterusnya, kita kena ambil herba ni jangan putus asa. Jangan putus asa. Itulah yang selalu Pak Haji sebut. Kadang-kadang kita ni tak fair dalam hidup kita. Kita ambil ubat kimia sampai 10 tahun lebih kita boleh, tapi ubat herba dia tak mau. Katanya tak berkesan, baru ambil dalam 1 bulan, tak lebih sebulan lagi kata sudah tak berkesan. Herba ini dia mengandungi active ingredient, bahan-bahan yang ada dalamnya itu bahan kimia, tapi bukan kimia sintetik, bukan kimia yang dibuat dalam lab, tapi kimia alami yang ada dalam tumbuh-tumbuhan. Bila kita ambil itu, kesannya perlahan-lahan, sebab dia tidak akan merosakkan tubuh badan kita. Jadi itu di antaranya. Paling minima ambil herba. Tak betul lah herba yang dimakan. Tetap dalam herba itu ada antioksidan, tetap akan memberikan kebaikan padanya dari hujung kaki sampai hujung rambut. Jadi darah, daging, jadi tulang, jadi isi. Dia bukan jadi racun. Tetapi kimia, walaupun 1 kapsul kita ambil, 1 tablet yang kita ambil, tetap ada kesan sampingnya.
Tu di antaranya. Baik, hari ni kuliah Pak Haji ni apa pula ya? Masing-masing duk tunggu saya kuliah Pak Haji nak cerita pasal apa. Hari ni Pak Haji nak cerita pasal pengalaman. Ya, sebab ialah banyak dah kita cerita pasal sakit ni, tetapi pengalaman-pengalaman yang penting supaya ada nota-nota kaki, note untuk kita ambil. Yang pertama sekali Pak Haji nak sebutkan bahawa dalam perawatan ni mesti ada pemberian ikan gabus. Kena bagi. Kalau tak ada ikan gabus, bagi omega. Ini wajib. Jika kita ada di Indonesia, kita ada C omega 3. Bagus tu. Ataupun omega 3 lah. Ya, daripada ikan tenggiri dan sebagainya. Tetapi kalau kita tak ada omega 3, Pak Haji selalu berikan orang tu sebelum mukaddimah dalam pembukaan dalam tubuh badan kita ni, harus dioperasi dengan operasi nutrisi. Apa tu? Berikan ikan gabus atau ikan haruan atau berikan albumin. Kenapa ya? Sebab albumin ini dia menjaga cairan dalam tubuh badan kita. Kalau kita tak bagi itu, cairan tak boleh masuk, tak boleh keluar. Jadi oleh sebab itu kita tengok kadang-kadang bengkak dekat kaki, ya, keluar air saja. Macam mana tu? Kalau bengkak di kaki itu menandakan masalah jantung kah, masalah paru-paru kah, masalah ginjal kah? Tetapi yang pentingnya ialah itu menunjukkan bahawa air tak boleh masuk di dalam inti sel kita, tak boleh masuk dalam sel kita. Bagaimana nak buat repairing? Macam mana nak baiki? Obat dah betul dah tapi tak boleh terima. Sama seperti orang makan muntah, makan muntah. Macam mana nak sihat? Herba yang diberi dimuntahkan keluar. Macam mana supaya herba yang kita bagi itu boleh diserap dalam tubuh badan kita itu? Macam mana ya? Mesti ingat ikan haruan, ikan gabus, albumin. Itu pertama sekali. Begitu kalau ada orang yang ada penyakit degeneratif. Penyakit degeneratif ataupun penyakit apa, kita kata penyakit kanser autoimun, penyakit ginjal, ya, di mana berlaku pembocoran ginjal, kidney failure, atau berlaku masalah di jantung, lemah jantung atau luka, ya, ataupun berlaku apa juga dalam tubuh badan kita ini. Batuk sekalipun, kadang-kadang batuk tu sampai panjangnya batuk itu, kadang-kadang dah 2-3 bulan, batuk 100 hari, batuk kokol, batuk. Dia kata kami dah makan obat dah, tapi batuk tak mau hilang. Sakit boleh sembuh, batuk tak mau hilang. Itu tidak lain daripada masalah dehydration. Jadi kita kena berikan. Jadi ikan haruan probumin ini sangat-sangat penting. Kalau di Malaysia ini, ambillah probumin tu, bagi pada siapa juga sakit apapun. Sebab apa? Orang yang ada masalah sakit, ada kelemahan, dia akan jadi letih, lesu, lemah, loyo, ngantuk, tak boleh fikir, lupa, stres. Itu kan kesemua cairan. Cairan dalam tubuh badan kita yang tak seimbang. Cubalah kita tak minum air. Stres tak? Stres. Kalau tak minum air lah, katalah sehari ni kita kurang air, stres sekali. Kalau tak minum air, jadi sembelit, stres tak? Stres sekali. Bernafas seperti orang di dalam air. Aduh, stres tak? Stres. Fikiran kita, macam ada kabus dalam otak ni, berat. Kenapa? Ada masalah air. Dehydration. Bukan sebab tak minum air banyak. Banyak minum air. Banyak minum. Tapi tak berkesan. Bukan salah tangan yang memotong. Tapi yang dipotong tak putus. Pisaunya yang tak tajam. Pisaunya yang tak tajam. Mobil bagaimana cantik pun mobilnya, lampunya itu boleh berkedip-kedip lampunya itu. Tayarnya, sport rimnya, bukan main cantik. Tapi kalau tak ada oli, tak ada minyak, dia tak berjalan. Begitulah. Di dalam pengobatan ni, olinya itu ialah ikan gabus. Sebab apa? Dia adalah asam amino.
yang menjadi frontliner, barisan depan, saf paling ke hadapan untuk menghadapi masalah kesakitan dalam tubuh badan. Dia menjadi saf yang paling hadapan. Kalau kita sakit, dialah yang akan pergi ke hadapan. Frontliner ni apa tu? Albumin. Apa? Ikan gabus. Jadi kalau kita bagi usupan herba-herba yang lain, kita tak berikan ikan gabus ini pergi dulu, maka kebanyakannya tidak berhasil dalam pengobatan. Boleh berhasil tapi lambat. Lambat. Kalau dulu, kalau belajar 10 tahun dulu, Pak Haji selalu sebut, kalau kita nak sinergikan herba, jangan lupa omega 3. Soft gel, dia adalah carrier. Dia pembawa. Hari ini Pak Haji sebut pula, kalau nak buat perawatan, setelah kita mengupdatekan daripada knowledge kita, tanda kutip, knowledge kita, seperti pandangan baru kita, seperti pendapat baru kita dan dunia pengobatan, ialah jangan lupa Probumin, produk kita, atau albumin namanya. Boleh tak guna ikan kering ikan haruan yang kering? Boleh, ya. Tapi kalau boleh diproses dengan cara yang elok. Jadi oleh sebab itu, asid amino yang ada, yang dikenali sebagai albumin ini, selain daripada itu, dia juga berfungsi untuk, ya, selain pada mengubati luka, selain pada repair, untuk bawa oksigen sebagainya, dia juga adalah sistem pertahanan dalam tubuh badan kita. Sama kuat, sama hebat dengan herba yang kita nak berikan. Jadi begini contohnya. Pak Haji nak sebut, ya. Contohnya ialah seperti pohon bila kita menanamnya. Kita beri dia pupuk, bagi baja organik. Kita bagi semua, tapi kita tak bagi air. Boleh tak pohon itu besar? Tak besar. Air itu apa? Air itulah albumin. Contohnya, boleh tak kita rawat dalam tubuh badan kita, kita bagi obat semua sudah banyak, sudah kita sinergikan, tapi tak ada haruan, tak ada albumin, boleh tak? Boleh. Tetapi hidupnya tidak begitu baik dibandingkan dengan yang sudah kita berikan albumin. Ini art of healing, tulis betul-betul supaya ilmu ini dapat kita simpan sebagai khazanah pengobatan kita. Bahawa setiap yang ada permasalahan mestilah dimulai dengan albumin. Itu yang pertama. Yang kedua, kita lihat orang yang sakit itu ada tak hubungannya dengan alergi. Alergi. Kalau alergi ni biasanya mast cell dia keluarkan histamin. Biasanya gatal-gatal dekat kulit, benjolan-benjolan kat muka. Ya, biasa jadi macam-macam lah. Kerana masa tadi mengeluarkan histamin, jadi baik. Kalau sudah ada sakit di kulit, termasuk penyakit psoriasis. Penyakit psoriasis itu dalam tanda kutipnya, dalam pengobatan mengatakan penyakit yang tidak diketahui sebabnya dan tidak ada obatnya. Itu dalam kamus pengobatan moden. Tetapi kalau dalam kamus kita, penyakit psoriasis, sakit kulit itu dirawat dengan menggunakan SJ2. Banyakkah kita gunakan yang lain lagi? Perlu sinergi kan? Tak perlu sinergi. Satu saja, SJ2. Apakah kita tak perlu tambah lagi dengan haruan? Kena beri ikan haruan supaya SJ2 itu dapat meningkatkan sistem immunity, supaya alergi tidak berlaku lagi. Kadang-kadang alergi itu sampai waktu-waktu malam dia jadi bentolan-bentolan. Tak kiralah dia kelopak garam kah, gatal kulit kah, dia jadi penyakit kulit daripada penyakit campak sampai kepada penyakit herpes kayak, sampailah kepada kanser kulit.
maka pengobatannya ialah SJ2. SJ2. Namun begitu, kita harus memberikan dia dengan haruan dahulu. Jadi oleh sebab itu, maka prinsipal pengobatan kita, SOP dalam pengobatan kita harus dimulai dengan memberikannya dengan ikan haruan dan diikuti dengan produk-produk yang kita nak tambahkan. Tadi Pak Haji cakap bahawa kalau dia ada alergi, maka kita berikan dia dengan SJ2. Ataupun indikatornya, cara nak lihatnya begini. Kalau ada orang yang datang kepada kita, soalan yang pertama tanya, ada sakit kulit kah? Dia kata ada sakit kulitnya itu di bahagian ni, bahagian ni, bahagian ni. Ya, tidak mengapa. Dia sakit kulit di bahagian apapun. Tumor kah, kanker kah, tahi lalat kah, kutil kah, penyakit kulit, freckles kah, apa juga penyakit kulit yang ada masalahnya, tompok hitam kah, ya, apa juga, maka pengobatannya itu jangan tinggal SJ2. Di sini Pak Haji ulangi sekali lagi ya, bahawa rawatan untuk sakit kulit ni sangat-sangat diperlukan oleh umat. Sangat perlu. Banyak orang sakit kulit bermula daripada anak kecil sampailah orang dewasa dan orang tua. Kalau anak kecil dia ada ruam. Kalau anak kecil kadang-kadang dia ada tanda. Tak kira di mukanya kah, di manalah ada tanda hitam itu. Kadang-kadang di tanda itu ada bulu-bulu sikit tumbuh dekat situ. Itu pun boleh kita rawat menggunakan SJ2 dengan izin Allah. Kalau anak kecil itu boleh SJ2 kita buka, campurkan dengan susu, campurkan dengan minuman, campurkan dalam nasi untuk buat air bubur untuk anak makan. Boleh campurkan ke semuanya SJ2 ni, asalkan dia boleh ambil dan dia boleh makan. Itu yang pertama, bahawa dan soalan alergik ni mesti bertanya, adakah dia mempunyai alergik dengan ayam? Kenapa Pak Haji tak kata alergik dah dia dengan kambing? Kerana ayam ini kebiasaan anak-anak kecil, dia suka makan ayam. Bukan anak lah, mak anak pun begitu, bapa anak pun suka juga makan dengan ayam. Jadi soalannya, apakah sesudah dia mengambil ayam, dia timbul gatal-gatal di bahagian badannya? Kalau dia timbul gatal-gatal kerana makan ayam, maka jawapannya perlu mengambil ayam organik HPA. Satu. Tetapi kalau tak ada ayam organik, maka bolehlah diambil SJ2. Jadi SJ2 ni sangat-sangat penting. Selain daripada dia salah satu sinergi pertama yang perlu diberikan, kerana dengan adanya SJ2 maka herba dapat diserap. Dia juga untuk penyakit kulit. Dan dia juga untuk meningkatkan sistem imun dengan cara peningkatan sel-sel darah putih. Sel-sel darah putih ini. Jadi oleh sebab itu, maka bagi mereka yang mempunyai masalah penyakit yang darah putihnya itu rendah, ini adalah terbaik. Tetapi kalau darah putihnya itu tinggi, seelok-eloknya jangan kita gunakan. Orang yang ada penyakit leukemia misalnya, dia ada darah putih yang tinggi dah, seelok-eloknya jangan guna SJ2. Sebab apa? Sebab dia sudah memiliki sel darah putih yang cukup tinggi dan sebagainya. Jadi oleh sebab itu, maka apa yang Pak Haji nak sebutkan dekat sini, bahawa dia meningkatkan sel-sel imuniti. Sel imuniti ialah sel darah putih. Tapi kalau orang ada kanser, leukemia, sel imuniti itu menyerang dirinya semula. Jadi abnormal. Sel T dan sel B dan sel-sel yang lain dikategorikan darah putih itu sebagai askar mengawal, tentera mengawal di dalam sebuah negara. Tiba-tiba tentera ini berpaling tadah dan menyerang negara itu balik.
Sel-sel darah putih macam tu juga bertugas untuk mengawal kesihatan dalam tubuh badan kita daripada semua jenis kuman yang menyerang kita. Maka apabila kita ambil sel darah putih ini makin meningkat, dan satu ketika sel darah putih itu menyerang tubuh badan itu balik, iaitu dipanggil autoimun. Autoimun lah yang kita sabitkan selalu dengan penyakit kanser. Yang kita sabitkan selalu dengan penyakit-penyakit autoimun ini, ya, penyakit-penyakit degeneratif. Itu di antaranya. Jadi oleh sebab itu, maka bila kita nak bagi SJ2, kena pastikan apakah apabila sel-sel darah putih dipertingkatkan, dia akan efek kepada orang yang gunanya. Kalau dia efek kepada penggunanya, jangan gunakan SJ2. Jangan gunakan SJ2. Ya, sebab SJ2 itu dia sangat kuat dan sebagainya. Masya Allah. Tapi kalau orang flu, orang kena virus, orang kena bakteria, maka SJ2 lah yang digunakan. Hari ini dunia sudah terkepung dengan virus. Bukan COVID-19 saja, tapi bermacam-macam virus baru yang muncul dan akan muncul. Dan virus ini sudah tentu menjadi lebih kebal, lebih kuat. Dan virus ini boleh membunuh manusia hari ini. Sebab apa? Sebab manusia sudah tidak ada perlindungan lagi. Maka SJ2 keluar untuk memberi perlindungan kepada tubuh badan manusia. Itulah yang sangat penting yang Pak Haji nak fahamkan supaya kita mengerti bagaimana SJ2 ini digunakan. Berbalik kepada masyarakat yang makin banyak penyakit kulit ni, Pak Haji suka untuk menyatakan, nah, sekarang ada waktu pembuktian. Pembuktian kerana penyakit kulit yang serius ni suka dirawat. Biasanya kalau ke rumah sakit, ke apotek, diberi krim. Krim itu dikenali sebagai steroid cream. Sembuh tak? Tak sembuh. Hilang tak? Tak hilang. Jadi oleh sebab itu, maka mencari kadang-kadang bertahun-tahun mereka yang sakit kulit itu mencari obatnya. Maka obatnya ada di dalam SJ2. InsyaAllah. Ini memberikan kekuatan kepada kita sebagai mereka yang menjadikan perubatan herba sebagai perubatan alternatif untuk bangkit membuktikan ketika zaman tidak ada obat untuk penyakit kulit ini, maka kita pun sudah menemui penyakit kulit ini dapat dirawat dengan SJ2. Ini bukan hal satu hari, bukan muncul ketika COVID-19, tapi muncul sebelum daripada ini telah Pak Haji ceritakan. Itu adalah antara kelebihan yang boleh kita jadikan sebagai salah satu pembuktian bahawa herba itu adalah merupakan herba yang terbaik yang boleh kita gunakan kepada masyarakat. Itu dia SJ2. Jadi oleh sebab itu, maka SJ2 ini mesti ada. Setiap rumah mesti ada. Sebab kalaupun dia tak guna untuk sakit kulit, tapi kalau kena virus flu, ataupun kena H1N1, atau H5N1, atau penyakit Ebola, Zika, herpes, ataupun penyakit kutil, atau penyakit-penyakit yang ada hubungan dengan virus, bismillah. Inilah dia penawar dan inilah dia kunci pengetahuan di mana herba pernah mencatatkan penemuan kepada antivirus ini. Dan bila besok muncul lagi virus-virus yang baru, maka kita boleh gunakan antivirus yang diambil daripada pokok ini, SJ2 ini, yang digunakan untuk perawatan. Masya Allah. Pak Haji rasa tak perlu import pengobatan-pengobatan di luar. Sama ada dari India kah, daripada manakah. Kemampuan herba yang ada di local herba, ya, yang ada di negara kita itu sudah cukup untuk merawat penyakit COVID-19 dan juga penyakit-penyakit yang ada hubungan dengan virus. Itu yang Pak Haji nak sampaikan. Baik, kita berhenti sebentar untuk lihat iklan. Silakan.